מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פופצן שורות דף ע"א עמוד א'. בעי רב חמא בר עוקבא. קטן ערל מהו לסוכו בשמן של תרומה. וואס איז די הלכה א קטן ער איז ממש יעצט געבוירן, נאכנישט קיין אכט טעג אלט, קיין ברית האט ער נאכנישט געהאט, ער איז א ערל לכאורה. מיר ווייסן דאך אז יעדער ערל טאר נישט עסן קיין תרומה. מעג איך יעצט נעמען דאס baby און אים איינשמירן מיט אביסל אויל פון תרומה? יעצט ווי רש"י ברענגט שוין פונעם פסוק, איינשמירן דאס הייסט אויך אזוי ווי געגעסן אזוי ווי געטרינקן תרומה. און פון דעם האב איך דא א שאלה. איך ווייס דאך נארמאל די הלכה איז אז אן ערל קען נישט עסן תרומה. נו אויב אזוי די קינד איז דאך א ערל, און אויב אזוי לכאורה איינשמירן וועט זיין א פראבלעם. פון די אנדערע זייט קען איך זאגן okay, דאס איז נאר א מענטש וואס איז אן ערל, ער קען האבן א ברית, נאר גראדע האט ער נישט געהאט א ברית, צו ווייל מען טאר נישט מאכן א ברית ביי אים, אבער ער איז שוין פון די עידזש וואס בעצם דארף האבן א ברית. די קינד איז נאכנישט אנגעקומען בכלל צו די מצוה פון א ברית, און אויב אזוי קען זיין ער בכלל נישט קיין פראבלעם, ווי די גמרא שמועסט עס אויס, ערלות שלא בזמנה, ווען רופסטו מיר א ערל, אבער שלא בזמנה, ס'איז נאכנישט בכלל אנגעקומען די צייט צו גיין מאכן א ברית, מעכבא לא מעכבא, איז דאס מעכב פארן קינד, און פאר דעם זאגסטו I'm sorry, דו ביסט אן ערל, קיין תרומה מעגסט נישט עסן, אדער זאג איך דיר ניין קוק אהער, די מצוה איז בכלל נאכנישט אנגעקומען, ער איז נאכנישט קיין בר חיובא צו גיין האבן א ברית בכלל, און אויב אזוי אוודאי, יעצט קען ער הנאה האבן פון תרומה. איז אמר רב זירא, זאגט רב זירא, תא שמע, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא באציט זיך אויף צוויי פסוקים און ווייטער ביי פסח. און לאמיר א מינוט אנקוקן די צוויי פסוקים. די תורה זאגט אונז, וכל עבד איש מקנת כסף, ומלתה אותו אז יאכל בו. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מען האלט יעצט ערב פסח, מען גייט באלד עסן קרבן פסח, מאך מיר זיכער אז דיינע עבדים זיי זענען גע'מל'ט. נאך א פסוק זאגט מיר די תורה, המול כל זכר, ואז יקרב לעשותו. מען שטייט יעצט ערב פסח, מען גייט אט אט שעכטן דעם קרבן פסח, מאך מיר זיכער אז דיינע זכרים, דיינע קינדער, זיי זענען אלע גע'מל'טע קינדער, אנע דעם קענסטו נישט גיין מאכן א קרבן פסח. לכאורה פון די פסוקים איז משמע, ביי עבדים, דארטן דארף איך אכטונג געבן, עסן קען איך נישט פאר זיי זענען גע'מל'ט. ביי קינדער דארף איך אכטונג געבן, איך קען אפילו נישט גיין מאכן דעם קרבן פסח פאר זיי זענען גע'מל'ט. און פון דעם קלערט די ברייתא, אין לי אלא מילת זכריו בשעת עשיה, ס'איז משמע אז פאר איך גיי בכלל מאכן דעם קרבן פסח, מוז איך מאכן זיכער אז מיינע זכרים, זיי זענען אלע גע'מל'ט. ועבדיו בשעת אכילה, און מיינע עבדים, איך קען נישט צוגיין צום טיש צו עסן פאר זיי זענען גע'מל'ט. אבער איך זאל קענען מאכן א קרבן פסח בשעת מיינע עבדים זענען נישט גע'מל'ט? לכאו' איז דאס נישט קיין פראבלעם. און פון דעם וויל איך וויסן, מנין ליתן את זה, מנין ליתן את האמור של זה בזה, ואת האמור של זה בזה. ווי ווייסטו אז ס'נישט דווקא אזוי? אין אנדערע ווערטער איך קען אויסטוישן איינס מיטן צווייטן. אין אנדערע ווערטער, לאמיר זאגן איך האב נישט געהאט קיין קינדער בשעת'ן עשיה, איך האב נאר געהאט קינדער יעצט בשעת אכילה, ווי ווייס איך א מינוט אויב די צייט פון עשיה איז שוין אדורכגעגאנגען, נו, אפשר דארף איך נישט מל'ן די קינדער יעצט און איך קען צוגיין צום טיש אנע דעם אויכעט, און איך קען יא גיין עסן. די זעלבע זאך פארקערט אויכעט, לאמיר זאגן איך האב עבדים, ווי ווייסטו אז דו האסט א עבד פאר דו האסט אנגעהויבן צו מאכן קרבן פסח, מוזטו מאכן זיכער די עבד איז א גע'מל'טע עבד? ווייל לכאורה פונעם פסוק איז משמע, עבדים דארף איך מאכן זיכער פאר איך זעץ מיך צום טיש, קינדער דארף איך נאר מאכן זיכער אז פאר איך גיי מאכן דעם קרבן פסח. אבער אויב בשעת מאכן קרבן פסח האב איך נישט געהאט קיין קינדער, נאר זיי זענען צוגעקומען שפעטער, איז דעמאלטס פיין, די מילה גייט מיר נישט אן. פאר דעם פרעגט די ברייתא, ווי ווייס איך אז ס'איז נישט אזוי? און אויף דעם זאגט די ברייתא, תלמוד לומר קוק אהער. די פסוק אליינס זאגט אונז אז אז לגזירה שווה. תורה זאגט אונז אז אז, און פאר דעם וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, קענסט אויסמישן. דאס מיינט צו זאגן, ווען איך האב דיר גערעדט ביי די עבדים פון עשיה, sorry, ווען איך האב גערעדט ביי די עבדים פון אכילה, איך האב נישט געמיינט דווקא אכילה. זאלסטו וויסן ביי עשיה מוזטו אויך מאכן זיכער דיינע עבדים זענען גע'מל'ט. די זעלבע זאך אויך ווען איך האב גערעדט ביי די קינדער, אז ווען דו גייסט צו מאכן, מיין איך נישט נאר ביי די מאכן. דאס הייסט אפילו אין א פאל וואס דו האסט נישט געהאט קיין קינדער בשעת'ן מאכן, נאר דו האסט געהאט קינדער נאר בשעת'ן אכילה, זאלסטו וויסן דו מוזט מאכן זיכער אז דיינע קינדער זענען גע'מל'ט. ווי ווייס איך? די תורה זאגט מיר א גזירה שווה אז אז, פארדעם זאלסטו וויסן אין יעדע מצב, סיי ביי די עשיה, מוזטו מאכן זיכער דיינע עבד דיינע קינדער זענען גע'מל'ט. אה בשעת'ן עשיה האסטו גארנישט געהאט, נאר ביים אכילה האסטו געהאט? פיין ווייטער, סיי דיינע עבדים, סיי דיינע קינדער, פאר דו זעצט זיך צום טיש מוזטו מאכן זיכער אז זיי זענען גע'מל'ט. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, במציאות'דיג ווי קען זיך דאס אויסשטעלן? און די גמרא זאגט אזוי, בשלמא עבדיו, כ'פארשטיי זייער גוט, הגם די תורה זאגט מיר נאר ביי דיין עבד, מאך זיכער פאר דו זעצט זיך צום טיש אז ער איז גע'מל'ט, זאגט ער ניין, אפילו פאר'ן עשיה. דעמאלטס דארפסטו אויכעט זיכער מאכן, אבער אויב האסטו נישט געהאט בשעת עשיה, איז אוודאי, פאר דו זעצט זיך צום טיש און יעצט האסטו יא עבד, גיי יעצט זיכער מאכן אז ער איז גע'מל'ט. ווי קען זיין אז איך האב געהאט? בשעת'ן עשיה האב איך נישט געהאט קיין עבד. בשעת איך זעץ מיך צום טיש האב איך יא געהאט א עבד. און אויף דעם זאגט מיר די תורה, אה, יעצט א מינוט, פאר דו זעצט זיך צום טיש, פאר דו הייבסט אן עסן האסטו יעצט א עבד, גיי אים שוין מל'ן פאר דו גייסט עסן. ווייל וואלסטו אים דאך געהאט שוין פארן מאכן, וואלסטו דאך דעמאלטס אויך שוין געדארפט מל'ן. אלא מאי דעמאלטס האסטו נישט געהאט. נאר וואס יעצט פארן עסן האסטו באקומען א עבד. so ווי קען זיין אז אויף איינמאל יעצט האב איך א עבד? אויף דעם זאגט גמרא זייער פשוט, משכחת לה דאס טרעפט זיך, דאיתנהו בשעת אכילה וליתנהו בשעת עשיה, אז בשעת'ן עסן איז ער יא דא, בשעת'ן מאכן איז ער נישט געווען דא, ווי אזוי? כגון דזבנינהו ביני ביני, כ'האב געקויפט צווישן די שחיטה מיט'ן עסן, בשעת שחיטה האב איך נאכנישט געהאט דעם עבד, נאכדעם בין איך אהיים געגאנגען, כ'האב מיך יעצט געקויפט אן עבד, יעצט ביינאכט גיי איך זיך זעצן צום טיש, כאפ איך זיך איין מינוט, טאקע ביי די עשיה האב איך נישט געהאט קיין עבד האב איך נישט געהאט קיין פראבלעם מיט אים, יעצט אבער וואס איך זעץ מיך צום טיש, איך גיי עסן א סעודה, זאגט מיר די תורה, אז יאכל בו, גיי מאכן זיכער דיין עבד איז גע'מל'ט, און יעצט קענסטו גיין עסן. אלא זכריו, אבער איין מינוט, ביי זכריו דארף דאס אויכעט ארבעטן, וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ביי דיין זכר מאך זיכער פאר דו גייסט מאכן קרבן פסח, זיי זענען גע'מל'ט, אבער אפילו אין א פאל וואס בשעת'ן מאכן האסטו נאכנישט געהאט די זכרים, נאר ווען האסטו זיי געהאט? יעצט האסטו זיי געהאט צווישן דעם, דאס הייסט פאר דו זעצט זיך צום עסן, יעצט אויף איינמאל האסטו זכרים. אה, אין אזא פאל מאך זיכער דער איז גע'מל'ט, און אנע דעם וועסטו נישט קענען עסן א קרבן פסח. פרעג איך דיר, אלא זכר דאיתנהו בשעת אכילה וליתנהו בשעת עשיה, היכי משכחת לה? ווי קען זיך מאכן אז איך געהאט א זכר וואס בשעת'ן אכילה האב איך אים יא, אבער בשעת עשיה אפאר מינוט פריער אדער אפאר שעה פריער האב איך אים נישט געהאט, ווי קען דאס זיין? מוז דאך זיין לאו דאתיליד בין עשיה לאכילה, מוז דאך זיין אז מען רעדט דא פון א קינד וואס איז געבוירן נאכדעם וואס מען האט שוין גע'שחט'ן אבער פארדעם וואס מען האט געגעסן, און זאגט מען תורה זאלסטו וויסן איין מינוט דו עסט נישט קיין קרבן פסח, דו האסט אן ערל ביי דיך אינדערהיים, דו מוזט מאכן זיכער דו קענסט מל'ן, אים קענסטו מל'ן ניין קענסט נישט מאכן, אה ווער פארוואס קען איך נישט מל'ן, איך ווייס ער איז נאך צו יונג, אה אויב אזוי איין מינוט דו קענסט נישט עסן קרבן פסח, פארוואס ווייל דו האסט א ערל אינדערהיים, זעה איך דאך אז די קינד האט א דין פון א ערל. שמע מינה, ערלות שלא בזמנה הוה ערלות. איי עס איז טענה זיין צייט איז נאכנישט אנגעקומען? כ'ווייס. אבער יעצט וויבאלד דו האסט אן ערל פאר דיך, אויב אזוי זאלסטו וויסן קענסט נישט עסן קרבן פסח. אין אנדערע ווערטער אז ער האט דעם טיטל ערל, אויף אזוי ווייט אז זיין טאטע קען נישט עסן קרבן פסח איז וועגן דעם, איז אוודאי ער לגבי זיך אליינס טראגט ער אויף זיך דעם טיטל פון ערל, און ווען ס'קומט צו תרומה זאג איך אים I'm sorry, איך ווייס דו ביסט נאכנישט קיין בר הכי, איך ווייס דו ביסט נאכנישט איינער וואס קען בכלל האבן א ברית, די אכט טעג איז נאכנישט אנגעקומען, אבער טיטל ערל האסטו. האסט דעם טיטל ערל אבער זאלסטו וויסן קיין תרומה קענסט נישט עסן. האבן אונז געהאט די שאלה, קען איך אים יעצט איינזייפן, קען איך אים איינשמירן? תירוץ איז ניין אוודאי דו קענסט נישט. אמר רבה, עס קען נישט זיין רבא ווייל רבא גייט געבן א תירוץ אויף עמוד ב', איז פאר דעם די גירסא דא איז אמר רבה. ותסברא, דאס איז מיר עפעס א ראיה? פון דא וועסטו גיין אפפרעגן, דא וועסט מיר נוצן דאס אלס ראיה? וואס עפעס? די פסוק זאגט אונז המול לו כל זכר, אמר רחמנא, תורה זאגט אונז דאך המול לו כל זכר ואז יקרב לעשות, לעשותו, דאס הייסט צו זאגן, די תורה הייסט דיר וואס צו טון יעצט, דו האסט דא א קינד פאר דיך, און וואס גייען מל'ן? זיי מיר ניט. ווי דו האסט מיר יעצט געוואלט פארציילן די מעשה, אז מען רעדט דא פון א baby וואס איז קוים יעצט געבוירן. וואס הייסט די תורה זאגט מיר המול לו כל זכר, זאלסט אים גיין מל'ן? קען דאך נישט זיין, ווי קען איך אים גיין מל'ן? ער איז דאך יעצט קוים געבוירן. וויבאלד ממילא זאגט ותסברא, המול לו כל זכר אמר רחמנא, ואז יקרב לעשותו. און תורה זאגט מיר נישט, okay דו האסט א ערל ביי דיך אינדערהיים, sorry, די יאר אויס קרבן פסח, דו קענסט נישט עסן. די תורה זאגט דיר וואס דו האסט צו טון. אבער ביי די קינד וואס איז יעצט געבוירן קען איך נישט גיין מל'ן, והאי לאו בר מיעלה הוא, די קינד איז אוודאי נישט קיין קינד וואס מען קען אים מל'ן, די מצוה איז נאכנישט אנגעקומען, די צייט איז נאכנישט אנגעקומען, און אויב אזוי קען נישט זיין אז די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דו האסט געהאט א baby צווישן עשיה מיט אכילה, די יאר איז נישט דא קיין קרבן פסח פאר דיך, פארוואס? ווייל דו דארפסט אים גיין מל'ן, שכוח, אזא קינד קען איך נישט מל'ן. אלא מאי, אונז האבן דא אינגאנצן פאלש פארשטאנען די גאנצע מעשה. און פאר דעם צו זאגן אז די קינד ווערט אנגערופן א ערל, קען נישט זיין ווייל נישט פון אזא סארט מעשה רעדט מען. און ווען דו האסט יעצט געוואלט נוצן דאס לגבי איינשמירן א קינד, קיין שייכות צו איינשמירן האט עס נישט, די קינד האט נישט קיין טיטל ערל, מען דארף טאקע פארשטיין פון וועלכע מעשה מען רעדט דא, אבער פון אזא סארט מעשה אז די קינד איז יעצט געבוירן, פון דעם קען מען נישט רעדן. איי איך ווייס דאך ס'יא דא אזא דין אז איך האב דא עפעס א קינד געהאט פאר מיך וואס איך דארף גיין מל'ן, וואס בשעת עשיה האב איך אים נישט געקענט מל'ן, אבער יעצט דארף איך אים גיין מל'ן, דארף איך פארשטיין פון וואס מ'רעדט, אמת. אבער צו זאגן מען רעדט פון א ניי געבוירענע קינד און צו ברענגען א ראיה אה ער הייסט ערל, דאס אוודאי זאגט רבא דאס קענסטו נישט טון. און איך וועל דיר מסביר זיין זאגט רבא, דו וועסט פארשטיין פון וואס מען רעדט דא, זאגט ער אזוי. אלא הכא במאי עסקינן דא רעדט מען אזא סארט פאל, כגון שחלצתו חמה, דו האסט א קינד וואס איז נישט געווען געזונט, דאס הייסט, באמת דער קינד איז שוין אויף א צייט וואס מען דארף אים גיין מל'ן, נאר גראדע איז נישט געווען געזונט, א קינד וואס איז נישט געזונט אוודאי קען איך נישט גיין מל'ן. יעצט קומט אן ערב פסח, בשעת'ן עשיה פון קרבן פסח, דער קינד איז נישט געזונט, יעצט צווישן די עשיה מיטן אכילה איז ער אויף איינמאל געווארן געזונט, די זון איז ארויסגעקומען, דער קינד איז געווארן א געזונט קינד, און אויף אזא קינד זאגט אה, אזא קינד זאלסטו וויסן, אוודאי האסט אים נישט גע'מל'ט, טארסט נישט עסן קרבן פסח. גיי אים שוין מל'ן, ווייל דו קענסט אים מל'ן, ער איז שוין אין א צייט וואס מען קען אים מל'ן, יעצט וועסטו קענען עסן קרבן פסח. ווייל די גמרא פרעגט איין מינוט, אויב זאגסט מיר די קינד איז יעצט געווארן געזונט, נאכדעם וואס מען האט שוין גע'שחט'ן קרבן פסח, פארדעם וואס מען האט עס געגעסן, אויב איז איין מינוט, איך האב א פראבלעם מיט דעם, ונסיב ליה כל שבעה, נארמאל, ווען די קינד איז געווען קראנק, כל גופו איז געווען קראנק, און יעצט איז ער געווארן געזונט, דארף איך עס נאכאמאל געבן זיבן טעג, דאמר שמואל חלצתו חמה נותנין לו כל שבעה, דארף איך אים געבן נאכאמאל זיבן טעג. און אויב אזוי וואס העלפט מיר אז יעצט איז ער געווארן געזונט, אפילו איז יעצט געווארן געזונט קען איך אים אויך נישט גיין מל'ן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, דיהבינן ליה כל שבעה. ביסט גערעכט טאקע, מען געבט אים נאכאמאל די גאנצע זיבן. אין אנדערע ווערטער, די מחלה איז שוין אוועקגעגאנגען זיבן טעג צוריק. ז' ניסן איז די מחלה אוועקגעגאנגען. יעצט נאך ז' ניסן דארף איך ווארטן נאכאמאל זיבן טעג, שטיי איך יעצט י"ד ניסן, ווען איז זי געווארן געזונט? אה, יעצט צווישן, ס'הייסט, די גמרא גיי איך נאר פרעגן, אויב, so לאמיר אביסל, לאמיר עס לאזן פאר די גמרא, פרעגט די גמרא okay, אויב זאגסטו מיר אז זי איז טאקע געווארן געזונט שוין ז' ניסן, און אויב אזוי קומט אויס היינט די פערצנטע, זאגט די תורה גיי מל'ן, פאר דו גייסט עסן גיי מל'ן, פרעגט די גמרא וואס עפעס? ונימלו ליה מצפרא. אזא סארט קינד וואלט איך שוין געדארפט מל'ן היינט אינדערפרי. מיר זוכן דאך דא א קינד וואס בשעת'ן עשיה איז נישט געווען קיין קאנדידאט מ'זאל אים קענען מל'ן. יעצט ווען ס'קומט צו גיין עסן זאגט די תורה איין מינוט, איך ווייס פריער האסט נישט געקענט, אבער יעצט זאלסטו עס גיין מל'ן פאר דו גייסט עסן, און אויב גייסטו עס נישט טון, עסטו נישט קענען עסן קרבן פסח. איז אויב די קינד איז שוין געזונט פאר די לעצטע זיבן טעג, איז היינט ערב פסח, היינט אינדערפרי וואלסטו געדארפט מל'ן אזא סארט קינד. און מילא צום עשיה וואלסטו נישט געקענט צוגיין בכלל צו שעכטן א קרבן פסח פאר דו האסט גע'מל'ט דעם קינד. ווייל אז אז זאגט מען דאך זאלסטו וויסן, ווען דו האסט איינעם וואס דו קענסט מל'ן דארפסטו מל'ן פאר דו גייסט מאכן די קרבן פסח. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ווייטער, וואס איז דא די פאל פון א קינד בשעת'ן עשיה? ניין, ס'איז פיין געווען מ'קען מאכן א עשיה, אבער יעצט קומט צו אכילה, אה, גיי אים ערשט גיין מל'ן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אה, איך וועל דיר ענטפערן, ווייל בעינן מעת לעת. די תירוץ איז, ווייל אין הכי נמי די קינד איז געווארן געזונט. ווען איז געווארן געזונט? ז' ניסן. אבער ווען איז געווארן געזונט? ז' ניסן ערשט נאכמיטאג. אויב אזוי דארף איך יעצט האבן מעת לעת, קומט אויס ווען איז די קינד ווייטער אויס ווען איז די ז' יום אדורכגאנג? ווען קומט אריין זיין אכטן? דאס איז ערשט מעת לעת. קומט דאך אויס דאס איז געווען נאכן עשיה אבער פארן עסן. און אויף דעם זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, דו האסט דא געהאט א קינד וואס בשעת'ן עשיה האסטו נישט געקענט מל'ן. יעצט אבער קענסטו מל'ן ווייל די ז' שלימים זענען אדורכגעגאנגען. אויב אזוי זאג איך דיר זאלסט וויסן פאר דו גייסט עסן, גיי מאכן זיכער דו גייסט מל'ן דעם קינד. אויף דעם פרעגט די גמרא והא תני לדאה, דאס איז א נאמען פון א חכם, יום הבראתו כיום הולדו, דאס מיינט די טאג וואס ער איז געווארן געזונט איז אזוי ווי די טאג וואס ער איז געבוירן, לכאורה וואס מיינט ער צו זאגן דערמיט, מאי לאו לכאורה מיינט ער צו זאגן, מה יום הולדו, אזוי די טאג וואס ער איז געבוירן, לא בעינן מעת לעת, איך גיי נישט קוקן וועלכע צייט דער בעיבי געבוירן, דאס הייסט נארמאל איך מאך א ברית, די אכטן טאג מאך איך א ברית, גיי איך אויסארבעטן א מינוט, די קינד איז דאך געבוירן איינס און נאכמיטאג, אויב אזוי די אכטע טאג קען איך עס נאר מאכן איינס און, ניין, ס'קומט אן די אכטע טאג גיי איך עס גלייך מאכן, איז לכאורה אף יום הבראתו לא בעינן מעת לעת, לכאורה דא אויכעט, די מינוט די קינד איז געווארן געזונט, מ'האט געווארט די זיבן טעג, אויב אזוי יעצט דארף איך גלייך קענען מאכן דעם ברית, און אויב אזוי קומט דאך אויס, שוין די פערצנטע אינדערפרי וואלט איך געדארפט מאכן די ברית. ווי קום איך ווייטער אן צו אזא סארט מצב, אז איך האב דא א קינד וואס בשעת'ן עשיה, nothing doing, מען קען נישט רעדן פון א ברית גארנישט, און יעצט ווייל מען קומט צו אכילה זאגט מען תורה, מאך זיכער דו גייסט מל'ן. און אויף דעם זאגט די גמרא לא, וואס דו האסט דא געזאגט איז נישט ריכטיג, עדיף יום הבראתו מיום הולדו, זאלסטו וויסן ביי א קינד וואס ווערט געזונט איז דאס אנדערש ווי א קינד וואס ווערט געבוירן, דאילו יום הולדו לא בעינן מעת לעת, ביסט גערעכט טאקע א קינד וואס ווערט געבוירן דארף איך נישט קוקן אויפן זייגער ווען איז די קינד געבוירן, איז שוין אדורכגעגאנגען די צייט איז שוין מעת לעת. אבער ואילו יאמר בראו בעינא מעת לעת, אבער זאלסטו וויסן ווען ס'קומט פון א געזונט ווערן, דארף איך יא ווארטן מעת לעת. נו אויב אזוי, זאגט רבא זאלסטו וויסן האב איך יעצט אן ערשטן תירוץ פאר דיך. און לאמיר דאס צוזאמנעמען. אין אנדערע ווערטער, אונז האבן געזוכט ווי קען זיין אז איך האב דא א קינד וואס בשעת'ן עשיה, קיינער רעדט נישט פון קיין מילה, ס'קומט צו אכילה זאגט מען דיר איין מינוט דו האסט דא א קינד וואס מ'דארף מל'ן. ווי קען עס זיין? ביי א ניי געבוירענע קינד, אזא קינד קען מען נישט מל'ן, דארף מען נישט מל'ן, קען נישט זיין די תורה זאגט מיד האסט נישט געמל'ט, מסור איז נישט דא וואס צו רעדן. נאר וואס זאגט רבא איך וועל דיר מסביר זיין, די קינד איז געווען א קראנקע קינד, האט מען אפגעשטופט דעם ברית, למעשה ז' ניסן איז ער געווארן געזונט, נאכדעם וואס ער איז געווארן געזונט דארף איך עס ווארטן ז' שלימים, מעת לעת, און אויב אזוי קומט אויס ווען האט זיך געענדיגט די מעת לעת? צווישן די אכילה, אבער פאר, ס'הייסט צווישן די עשיה מיט די אכילה, און פאר דעם זאג איך דיר האסטו דא א קינד וואס מ'דארף יעצט גיין מל'ן, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אז דו האסט נישט גע'מל'ט גייסט נישט קענען עסן קרבן פסח. איז הגם טאקע די פסוק זאגט אונז המול כל זכר ואז יקרב לעשותו, איז לכאורה בשעת'ן עשיה וואלט איך שוין געדארפט מאכן, און ווען נישט בשעת'ן עשיה לכאורה אה יעצט בין איך okay, האבן מיר געזאגט ניין, אז אז זאגט מיר זאלסטו וויסן אז אפילו טאקע בשעת'ן עשיה האסטו נישט געקענט מאכן, זאלסטו וויסן נאך אלץ בשעת אכילה העסטו מוזן מאכן זיכער די קינדער גע'מל'ט, און פאר דעם דו האסט יעצט די chance, ס'איז אדורכגעגאנגען מעת לעת, איז אוודאי דארפסטו יעצט גיין און גיין מל'ן דאס קינד, האסטו דאס נישט גע'מל'ט, אויב אזוי קענסטו נישט עסן קיין קרבן פסח. רב פפא אמר, so די גמרא גייט אונז ברענגען נאך עטליכע תירוצים, ווייטער ווי קען זיין אזא מציאות בשעת'ן עשיה קיינער האט נישט גערעדט פון א ברית, און יעצט פאר אים קומט צו אכילה זאגט מען תורה גיי מל'ן און אויב נישט עסט נישט קענען עסן. רב פפא אמר א אנדערן תירוץ, כגון דכאיב ליה עיניה לינוקא, די קינד האט געהאט עפעס צו טון מיט די אויגן, און מילא ווילאנג די אויגן האבן וויי געטון פאר די קינד גיי איך נישט גיין מל'ן אזא סארט קינד, אבער שפעטער, ואיתפח וויבאלד ס'איז געווארן געזונט ביני וביני צווישן די עשיה מיטן אכילה, אויף איינמאל קען איך יעצט גיין מאכן דעם ברית. ווי רש"י איז שוין מסביר, דווקא ווען איך האב חולי כל גופו, ווי למשל היץ, אין אזא סארט פאל זאג איך דיר איין מינוט, קינד נישט געווען געזונט, ווארט זיבן טעג. ס'איז נאר אביסל די אויגן קלעבן, ס'איז אביסל דאס, פאר דעם זאלסטו וויסן דארף איך נישט ווארטן קיין זיבן טעג. ממילא אז די קינד איז געווארן יעצט געזונט צווישן די עסן, צווישן די עשיה מיטן עסן, איז אוודאי זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, דו האסט דא א קינד וואס מ'דארף גיין מל'ן, האסט נישט גע'מל'ט, עסט נישט קענען עסן קרבן פסח. א דריטע מהלך, רבא אמר רבא זאגט אונז, כגון שהיו אביו ואמו חבושים בבית האסורין, מען רעדט דא פון א קינד וואס די טאטע מאמע געווען איינגעשפארט אין די בית האסורים, so בשעת'ן עשיה, ווער געמאכט קרבן פסח זענען געווען איינגעשפארט, טעסט איז דעם האבן זיי געטראפן א שליח, די שליח איז געגאנגען שעכטן פאר זיי קרבן פסח. יעצט קומען זיי ארויס פון תפיסה צווישן די עשיה מיטן עסן, איז זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ביז יעצט כ'ווייס האסט נישט געקענט מאכן קרבן פסח, האסט נישט געקענט מל'ען דיין קינד ווייל דו ביסט געווען איינגעשפארט, אבער די מצוה ליגט דאך אויף ענק, דא שוין א גאנצע שמועס אויף ענק, אויפן טאטן, ביידע, דאס איז נאר א שמועס פאר זיך אליינס. אבער זאלסטו וויסן, יעצט האסטו א חיוב צו גיין מל'ן דאס קינד, זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, איך פארשטיי בשעת'ן עשיה האסט געקענט מאכן אנע דעם וואס דו האסט גע'מל'ט, ווייל במציאות האסט נישט געקענט, ביסט געווען איינגעשפארט, זאלסטו וויסן די עשיה איז פיין, אבער פאר דו גייסט יעצט עסן קרבן פסח, מאך נאר זיכער דו מל'סט דאס קינד. רב כהנא בריה דרב נחמיה אמר, כגון טומטום שנקרע ונמצא זכר ביני וביני. נאך א מציאות קען זיין, דו האסט דא געהאט א קינד וואס איז געווען א טומטום, איז דו מוזט נישט גיין אויפרייסן די הויט זען צו דאס איז א זכר צו א נקבה, האט מען נישט גע'מל'ט דאס קינד. יעצט נאכן עשיה האט זיך געעפנט די הויט, און אויף איינמאל זעה איך איין מינוט דאס קינד איז א זכר, מען דארף דא מאכן א ברית, זאגט מיר די תורה יא, גיי מאכן א ברית פארן אכילה, ווייל אנע דעם וועסטו נישט קענען עסן. רב שרביא אמר, רב שרביא גיבט נאך א תירוץ, און ער זאגט, כגון שהוציא ראשו חוץ לפרוזדור, דער baby איז שוין ארויסגעקומען אויף אזא געוויסן אופן, וואס איז שוין ארויסגעקומען חוץ פון דעם פרוזדור פונעם רחם, און אויף אזא סארט וועג הייסט שוין אז די קינד איז בעצם יצא לעולם. יעצט דאס איז געשען אלעס ז' ניסן, יעצט איז אדורך געגאנגען און מ'האלט מ'האלט היינט שטייט מען ווייטער אכט טעג שפעטער, און אויף איינמאל זאג איך דיר okay, ס'איז דא א חיוב צו מאכן א ברית, זאג איין מינוט די קינד איז נאר געבוירן היינט? זאגט ער ניין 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 איך ווייס די קינד במציאות נאר געבוירן היינט, נאר וויבאלד הוציא חוץ הוציא ראשו חוץ לפרוזדור קומט דאך אויס אז הייסט אז ער איז שוין געבוירן דעמאלס, אויב אזוי די חיוב פון א ברית הייסט דארפסט שוין מאכן היינט, און פאר דעם קען זיין אז דאס איז געשען ווען איז געווען די actual לידה צווישן די עשיה מיט די אכילה, אבער היות למעשה הוציא ראשו דארף איך שוין ציילן פון דעמאלס, איז די קינד שוין מחיוב מיט א ברית, און אויב אזוי זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס ביי די עשיה האסטו נאכנישט געהאט קינד, אבער יעצט האסטו שוין געהאט דעם קינד, אויב אזוי היות עס איז שוין אדורכגעגאנגען באמת די אכט טעג, האסטו שוין די חיוב צו גיין מל'ן דאס קינד, זאגט מען די תורה האסט נישט גע'מל'ט דאס קינד, דערווייל האסטו נישט קענען עסן קרבן פסח ביז דו גייסט מל'ן דאס קינד. פרעגט די גמרא במציאות. ומי חי, איז שייך פאר אזא קינד צו לעבן? והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, כיוון שיצא לאויר העולם, נפתח הסתים, זיין מויל וואס איז געווען ביז יעצט פארמאכט כאילו וואס האט גארנישט אריינגענומען האט זיך יעצט שוין געדעוועלאפט ס'איז אפן, ונסתם הפתוח, און די טבורו וואס האט יעצט ביז אריינגענומען דעם עסן פון די מאמע איז געווארן צוגעמאכט, שאלמלא כן אין יכול יכול לחיות אפילו שעה אחת. דאס הייסט בשעת ווען די קינד איז במעי אמו, די וועג וואס ער באקומט זיין שפייז איז דורך די מאמע, ווען ער קומט ארויס לאויר העולם דעמאלטס קומט ער דורכן מויל, און מילא ווי קענסטו מיר זאגן אזא מציאות די קינד איז שוין ארויסגעקומען וואס האט זיך אריינגעגעבן פאר זיבן טעג, כאילו ווי במציאות שייך בכלל אזא קינד זאל לעבן, ווי קענסטו מיר ברענגען דאס איז געווען דא די אופן? אויף דעם ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן כגון דזנתיה אשיתא. דאס הייסט ס'איז געווארן דורך די היץ וואס די קינד האט, אבער באלד זען, דורך היץ קען דאס קינד אזוי survive ן, פרעגט די גמרא, אשתא דמאן, וועמענס היץ? פון וועם רעדט מען דא? אילימא אשתא דידיה, וואס די קינד אליינס האט געהאט היץ, און דורך די היץ כאילו ס'נעמט אוועק דעם עסן אפעטיט, און דורך דעם די קינד קען survive ן אויף אזא סארט אופן, אי הכי כל שבעה בעי, קומט דאך אויס די קינד נישט געווען א געזונטע קינד, אויב אזוי אפילו יעצט למעשה איז ער געווארן געזונט ארויסקומען לאויר העולם און יעצט גייסטו אים געבן נארמאל צו עסן, שכוח, אבער יעצט דארפסטו ווארטן נאכאמאל זיבן טעג. אויב אזוי ווייטער, ווי קען זיין אזא סארט מציאות? אלא מוז דאך זיין, אלא דזנתיה אשיתא דאימיה, נאר וואס די מאמע, זי איז געווען, זי איז געווען דער וואס האט געהאט די היץ, און דורך דעם, דאס האט געשפייזט דעם קינד. און ממילא זאגט עס איז יא דא אזא מציאות, אז די מאמע זי האט געהאט היץ, און דאס אליינס האט געמאכט סאמהאו פאר די קינד אז די קינד דארף ווייניגער עסן, און וועגן דעם די קינד קען survive ן אויף אזא סארט וועג. ואיבעית אימא, דו ווילסט נאך געבן נאך א וועג ווי ער קען survive ן, הני מילי היכא דלא מוי, מעוי, ווען קען זיין אזא סארט זאך אז די קינד קען נישט אדורכלעבן, דאס איז נאר ווען די קינד שרייט נישט, אבל היכא דמעוי מחיי חיי, אבער טאמער די קינד, מיחי חיי, אבער טאמער די קינד שרייט, איז יא דא עפעס א וועג וואס די קינד קען survive ן. איז על כל פנים וויל ער נאר זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז דא א וועג ווי אזא קינד קען survive ן, האב איך דיר נאך א מציאות וואס קען זיין אז די ברית עס דארף זיין היינט, בשעת'ן עשיה איז נאכנישט געווען קיין חיוב צו מאכן א ברית, יעצט איז געווארן א חיוב צו מאכן א ברית, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי מאך זיכער דו גייסט מל'ען דאס קינד. איי די תורה ווען מען רעדט פון קינדער רעדט די תורה נאר פון עשיה, ביסט גערעכט, אבער אז אז זאגט מיר זאלסטו וויסן אז אפילו פאר ס'קומט צו גיין עסן עסטו אויך מאכן זיכער אז דער וואס איז נישט געווען בשעת'ן עשיה אז מען גייט אים מסדר זיין. יעצט צוריק צו אונזערע שאלה וואס מען האט אנגעהויבן לכתחילה, מעג איך איינשמירן דאס קינד מעג איך אים נישט איינשמירן? לכאו' קיין קיין קלארן תירוץ, דאס האבן נישט געהאט, ווייל למעשה מען האט פרובירט צו ברענגען א ראיה פון פסח, למעשה האבן מיר אפגעפרעגט, זאגסט בכלל נישט קיין צושטעל, און פאר דעם לכאורה אויף דעם ווייטער האט מען נישט קיין תירוץ. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר רבי יוחנן משום רבי אבינא, זאגט רבי יוחנן בשם רבי אבינא, ערל מקבל הזאה. ווען איך זאל האבן א ערליכע איד, גע'מל'ט איז ער נישט, מאיזושהי סיבה, ער האט נישט געהאט קענט האבן קיין מילה. ער איז למעשה געווארן טמא צו א מת, וויל ער זיך גיין מטהר זיין דורך דעם וואס מען גייט שפריצן אויף אים פרה אדומה. און די שאלה איז, האבן די צוויי זאכן א שייכות? אדער זאג איך ניין, ס'דא פרה אדומה, זיך גיין מטהר זיין, ס'דא א צווייטע זאך פון מילה, וואס האבן די צוויי זאכן אין common? און די מפרשים זענען מסביר בכלל וואס די הוה אמינא בכלל, זענען זיי מסביר אזוי, אונז האבן דאך געהאט געברענגט דעם פסוק, איש איש מזרע אהרן והוא צרוע או זב, בקדשים לא יאכל עד אשר יטהר. ווייסט מען דאך איש איש לייגט צו אז די מענטש וואס נישט גע'מל'ט. יעצט היות דער פסוק דערמאנט די מענטש וואס נישט גע'מל'ט, טהרה צוזאמען, וואלט איך אפשר געהאט א קלער צו זאגן אזוי. אזוי ווי ביי א מענטש וואס איז געווארן טמא, ער דארף זיך עס גיין מטהר זיין מפרה אדומה. געוויסע טומאות מוז ער אכטונג געבן אז דו האסט ערשט אנדערע טומאות אויף זיך, ווי למשל מצורע, ווער פטור פון די ערשטע טומאה, האסט דאס מסדר געווען, יעצט גייסטו דיך קומען מטהר זיין פון דיין טומאת מת. אבער כל עוד דו האסט נאך די אנדערע טומאה, לאז אפ, ווער רעדט בכלל פון פרה אדומה יעצט? זיי מסדר די צווייטע זאך, שפעטער וועסטו קומען מטהר זיין דעם טומאת מת. איז דא א קלער דא די זעלבע זאך. דו ביסט דאך נישט קיין גע'מל'טע איד, דו ביסט אן ערל. אפשר איז דא עפעס א דין צו זאגן, ווען דו וועסט דיך קומען מטהר זיין, זיי ערשט מסדר דיין ערלות און שפעטער וועסטו דיך קומען מטהר זיין. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן משום רבי אבינא, ניין, ערל מקבל הזאה. זאלסטו וויסן די ערל, יא דו קענסט דיך קומען מטהר זיין ס'איז פיין, איי ביסטו ערל, אוודאי זיי דאס מסדר, אבער קיין שייכות האבן די צוויי זאכן נישט. און ער ברענגט א ראיה, שכן מצינו באבותינו שקיבלו הזאה כשהן ערלים. מען זעט אונזערע זיידעס, אונזערע זיידעס אין מצרים, כדי צו קענען עסן קרבן פסח האבן זיי זיך אלע גע'מל'ט. ווי מיר ווייסן דאך, מען קומט ארויס פון מצרים, ערשטנס ווערט געבוירן א נייע דור, וואס אין מצרים, וואס אין די מדבר דארט האט מען זיך בכלל נישט גע'מל'ט. נאך מער ווי דאס, איך ווייס א גאנצע דור איז געשטארבן, די אלע יוצאי מצרים זענען געשטארבן. און אויב אזוי קומט אויס דא, איך האב יונגע חברה וואס זיי זענען טאקע גע'מל'עט ווייל זיי זענען נאך געווען אין מצרים, די עלטערע זענען אלע אויסגעשטארבן, און ניי וואס ווערן געבוירן, זיי האבן זיך נישט גע'מל'עט, ווי מיר באלד זעהן די פסוקים אז אין די מדבר האט מען זיך נישט גע'מל'עט. און די שאלה איז יעצט וואס האט מען געטון מיט זיי? ס'גייט אדורך פערציג יאר, מען קומט אריין צו ארץ ישראל, און יעצט די שאלה איז וואס האט מען געטון מיט זיי? יעצט זאגט אונז די פסוק שנאמר והעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, די עולם איז אנגעקומען דארט מיט יהושע צוזאמען, מען איז אנגעקומען אויפן צענטן פון ניסן. יעצט, בעשרה לא מיעלו, אויפן צענטן פון ניסן זיך גלייך גיין זיך גלייך גיין מל'ן, דאס האט מען נישט געקענט, משום חולשא דאורחא, פארוואס ווייל די עולם איז געווען אויסגעמוטשעט פונעם וועג, ס'איז א מצב פון סכנה, מען קען זיך נישט אונטערלייגן א מעסער יעצט און זיך גיין מל'ן. so היינט אויפן צענטן פון ניסן האט מען זיך זיכער נישט גע'מל'ט. איז הזאה אימת עביד להו, אבער זיך כדי זאל זיך קענען מטהר זיין, ווען האט מען געמאכט די הזאה? לאו כשהן ערלים. לאמיר מאכן דעם חשבון. מיר ווייסן דאך, כדי זיך קענען מטהר זיין, דארף איך האבן אפר פרה אדומה, מען שפריצט אויפן מענטש וואס איז טמא. ווי אזוי מאכט מען דאס? צוויי הזאות. איינס אויפן דריטן טאג פון די טהרה, און איינס פיר טעג שפעטער אויפן זיבטן טאג פון די טהרה. יעצט לאמיר מאכן א חשבון. אויב דער איד זאגט איך וויל גיין מקריב זיין קרבן פסח, דאס הייסט ביי די פערצנטע מוז איך זיין טהור, מוז דאך זיין אז זיבן טעג פון פארדעם, אז ח' ניסן, האט ער אנגעהויבן זיין טהרה. קומט אויס אזוי, ח', ט', י', י' איז געווען די ערשטן טאג וואס מען גייט יעצט מאכן א הזאה, נאך דריי טעג זיך מטהר זיין, אויפן דריטן טאג גייט מען יעצט מזה זיין, ס'גייט אדורך נאכמאל פיר טעג, קום איך אן צו י ד ניסן, און דעמאלס מאך איך די צווייטע הזאה אויף אים. אין אנדערע ווערטער, ווען ער זאל האבן די הזאה א טאג שפעטער, ווען ער זאל האבן די הזאה אויפן עלפטע פון ניסן, האט ער שוין פארפאסט, ווייל פיר טעג נאכן עלפטע פון ניסן, קומט אן צו די פופצנטע פון ניסן, פופצנטע פון ניסן, you missed the boat, קרבן פסח איז שוין אריבער, קענסט קומען נעקסטע יאר. מילא מוז דאך זיין, דער וואס האט זיך געגאנגען און מטהר געווען אין די מדבר, פיין, זייער גוט און וואויל. אבער ס'איז זיכער געווען מענטשן וואס האבן זיך נאכנישט געהאט מטהר געווען, ווי רשי קלערט, צו מ'האט זיך מטהר געווען דעמאלטס בשעת מעשה יעדער פאר זיך אליינס, אדער יעצט ווען מ'קומט אריין האבן זיך אלע צוזאמען מטהר געווען. אבער על כל פנים יעצט אויפן צענטן ניסן איז זיכער געווען מענטשן וואס האבן זיך מטהר געווען. גע'מל'ט האט ער זיך זיכער נאכנישט, ווייל אין די מדבר האט מען נאכנישט גע'מל'ט, היינט זיך מל'ן קען זיך אויך נישט ווייל ס'איז א סכנה, קומט אויס אז די מענטשן וואס זענען נישט געווען גע'מל'ט האבן זיך מטהר געווען. און ממילא זאגט ער זעסט דאך א ראיה פון דארטן, מילה מיט טהרה האט נישט קיין שייכות איינער מיטן צווייטן, דו קענסט זיין א ערל, נישט גע'מל'ט, און פון די אנדערע זייט קענסט דיך קומען מטהר זיין. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, okay, איך הער ווי דו זאגסט מיר דא, ודילמא לא עביד פסח כלל, ווי דער ריטבא איז מסביר, ער מיינט נישט צו זאגן בכלל נישט געמאכט פסח, ס'קען זיין די אידן טאקע וואס זענען נישט געווען גע'מל'ט, און זענען נישט געווען טהור, איז איין מינוט, דו קענסט דיך נישט קומען מטהר זיין פאר דו האסט דיך גע'מל'ט, so זיי האבן זיך טאקע נישט געמאכט קיין פסח די יאר, ווער האט יא געמאכט איז נאר געווען די אידן וואס זענען שוין געקומען פון מצרים, זיי זענען נאך געווען זייער יונג ווען זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים, זיי זענען נאך געווען גע'מל'ט, און זיי קומען יעצט קיין ארץ ישראל, זיי האבן זיך טאקע מטהר געווען ווייל זיי זענען שוין געווען אלע חברה וואס זענען געווען גע'מל'ט, האבן זיי זיך יעצט מטהר געווען, און זיי האבן געמאכט קרבן פסח, אבער טאקע די אלע וואס זענען נישט געווען גע'מל'ט, ווער זאגט אז זיי האבן בכלל געמאכט קרבן פסח? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, לא סלקא דעתך, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויעשו את הפסח, דאס הייסט מען דארף באמת נוצן דעם אנהייב פונעם פסוק, וואס דער פסוק זאגט אונז ויחנו בני ישראל בגלגל ויעשו את הפסח. ווען דו זאגסט מיר ויחנו בני ישראל בגלגל, יעצט ויעשו, פשט מען רעדט דא פון גאנץ כלל ישראל, מען רעדט דא פון יעדעם איינעם, אפילו דער איינער וואס איז נישט געווען גע'מל'ט, ער האט אויך געמאכט פסח, זעהסט דאך א קלארע ראיה פון דא, אז דער מענטש אפילו דו ביסט נישט געווען גע'מל'ט, טהרה דאס קענסטו יא האבן. מתקיף לה מר זוטרא, פרעגט מר זוטרא ודילמא פסח הבא בטומאה היה, ווער זאגט בכלל אז מען האט זיך מטהר געווען, אפשר וויבאלד רוב ציבור איז דאך געווען טמא, פארוואס איז יעדער איינער געווען טמא, ווייל מען האט דאך באגראבן די מתים דארטן, יעדער האט פארלוירן טאטעס מאמעס, ס'הייסט מען האט פארלוירן א ריזיגע עולם דארטן, טאטעס באמת, איז ווי ווייס איך, איז מילא, מאכט דאך זיכער א sense אז יעדער איינער איז געווען טמא, און נאך מער געווען אז שלאכטן איז געווען, מען האט זיך מטהר געווען, מיט די גוים איז געווען דארטן, ס'איז זיכער יעדער איינער געווען טמא, ס'איז אפשר געווען טאקע רוב ציבור געווען טמא, פארדעם דעם פסח האט מען געמאכט בטומאה. אמר רב אשי זאגט רב אשי ניין, תניא בהדיא מען האט עס געלערנט קלאר אין א ברייתא, מלו וטבלו ועשו פסחיהם בטהרה, די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר זאלסטו וויסן, מען האט זיך גע'מל'עט, מען האט זיך גע'טובל'ט, מען האט געמאכט פסח, און די פסח איז געווען בטהרה, מילא די פאקט וואס איך זעה די פסח איז געווען בטהרה, מוז דאך זיין אז מען האט שוין אנגעהויבן בשעת מען איז נאכנישט געווען גע'מל'עט. זעסט א ראיה פון דארטן, מילה מיט טהרה, די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות. אמר רבה בר יצחק אמר רב, לא ניתנה פריעה פריעת מילה לאברהם אבינו, די פריעה וואס מען מאכט, די מצוה איז נאכנישט געגעבן געווארן צו אברהם אבינו, שנאמר ווי ס'שטייט אין פסוק, בעת ההיא אמר ה' אל יהושע עשה לך חרבות צורים, מאך דיך שארפע מעסערס, ווי די פסוק זאגט אונז דארטן, ושב מול את בני ישראל שנית. און אויף דעם זעסטו פון דארטן אז די תורה זאגט אונז, דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר יהושע ושב מול את בני ישראל שנית, פשט איז אפילו עס איז שוין געווען אידן וואס האבן זיך באמת גע'מל'ט אין מצרים, און זיי זענען דאך אדורכגעגאנגען די גאנצע מדבר זיי קומען יעצט קיין ארץ ישראל, זיי זאלסטו איבערמל'ן, וואס הייסט איבערמל'ן וואס קען איך טון? תירוץ איז, די פריעה האבן זיי נאכנישט געהאט, זאגט דער רבונו של עולם יעצט זאלסטו גיין נעמען די מעסערס און זאלסט גיין מאכן די פריעה אויכעט. דאך פרעגט די גמרא ודילמא הנך דלא מהיל, אפשר מיינט די פסוק נישט צו זאגן א מצוה פון פריעה, נאר די תורה מיינט צו זאגן פשוט, יעצט איז נאכאמאל א צייט מען זאל אנהייבן צו מל'ן דעם ציבור, האסט א גאנצע עולם וואס האט זיך נישט גע'מל'ט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דכתיב, כי מולים היו כל העם היוצאים וכל העם הילודים וגומר לא מלו, דאס הייסט, ער ברענגט א ראי', ווי ווייס איך אז טאקע די וואס זענען ארויסגעקומען פון מצרים, זיי זענען געווען גע'מל'ט, אבער די וואס זענען געווען אין די מדבר געבוירן, זיי האבן דאך נישט גע'מל'ט, ווי דער פסוק זאגט אונז, כי מולים היו כל העם היוצאים, די וואס זענען ארויסגעקומען פון מצרים זיי זענען געווען גע'מל'ט, אבער וכל העם הילודים, ווי דער פסוק זאגט ביים סוף, לא מלו זיי האבן זיך נישט געהאט גע'מל'ט, און מילא אפשר דאס וואס דער פסוק וויל אונז דא זאגן, פשוט, גיי נאכאמאל מאכן די אקציע, נעם נאכאמאל צוזאם די גאנצע עולם אז די וואס זענען נישט גע'מל'ט זאלן זיך יעצט גיין מל'ן. אויף דעם טענה'ט די גמרא ניין, אם כן מאי שוב, שוב מיינט מאך עס נאכאמאל כאילו, און אז ס'שטייט כאילו מאך עס נאכאמאל, מיינט עס צו זאגן עפעס זאלסטו איבערמאכן. אלא לאו לפריעה, ס'מיינט צו זאגן וואס זאלסטו איבערמאכן, זאלסטו איבערמאכן די פריעה ווייל פשט ביז יעצט איז נישט געווען די מצוה פון פריעה, יעצט האסטו א נייע מצוה מאך זיכער אז יעדער איינער האט עס. פרעגט די גמרא מאי שנית, אז מ'דרש'נט שוין די פסוק וואס מיינט דא די שנית? אויף דעם זאגט די גמרא לאקושי סוף מילה לתחילת מילה, צו מקיש זיין די סוף מילה צו תחילת מילה. מה תחילת מילה מעכבת, אזוי ווי די תחילת מילה איז מעכבת, דאס הייסט ווען איך שנייד דארף זיין א געהעריגע כשר'ע מילה, אזוי אויך דארף סוף מילה, דאס הייסט די ציצין, זיי אויך מעכבין בו זאלסטו וויסן אז מ'האט איבערגעלאזט שטיקלעך פון skin, די ציצין, דעמאלט זאלסטו וויסן דאס מעכב. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, די משנה זאגט אונז, אלו הן ציצין המעכבין את המילה, בשר החופת רוב העטרה, ואין אוכל בתרומה, און זאלסטו וויסן א מענטש, א כהן, וואס וויל גיין עסן תרומה, אבער די ציצין דאס האט מען אים איבערגעלאזט, זאלסטו וויסן, ער טאר נישט עסן קיין תרומה. און אמר רבינא ואיתימא רב ירמי' בר אבא אמר רב, זאלסטו וויסן, אפילו די בשר החופת רוב גבוה של עטרה, דאס איז אויך א זאך וואס איז מעכב, און אויב מען האט דאס נישט אראפגענומען, האט עס די זעלבע דינים ווי די ציצין. די גמרא גייט צוריק, די גמרא פרעגט, ובמדבר מאי טעמא לא מהול, פארוואס טאקע אין די מדבר האט מען זיך נישט גע'מל'ט? די גמרא געבט עטליכע תירוצים, איבעית אימא דו ווילסט קען איך דיר זאגן משום חולשא דאורחא, די עולם געווען אויסגעמוטשעט, מ'איז געווען פארמאטערט, ס'איז א מצב פון סכנה, איז קען מען זיך נישט גיין מל'ן. איי, מ'האט דאך געווען חונה אין עטליכע פלעצער פאר עטליכע יארן, אין הכי נמי, די אידן האבן דאס נישט געוואוסט ווי לאנג מ'גייט דא בלייבן, איז א גאנצע צייט מ'געווען אונטערוועגנס, איז אונטערוועגנס קען מען זיך נישט מל'ן. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, משום דלא נשיב להו רוח צפונית, כדי צו געזונט ווערן דארף מען האבן די רוח צפונית, ווי רש"י זאגט אונז, נוחה, ס'לא חמה ולא צוננת, וחמה זורחת, דאס דארף מען האבן, מען האט דאס נישט קען מען זיך נישט גיין מל'ן, דתניא, כל אותן ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר לא נשבה להם רוח צפונית, די רוח צפונית, ווי די רוח צפונית מיינט אליינס, נאר די רוח צפונית אין די בעסטע מצב, אזוי האט עס נישט געבלאזן, מאי טעמא, איבעית אימא משום דנזופים הוו, האט דער רבונו של עולם כאילו האט זיי פארשטויסן, רש"י זאגט וועגן די עגל, מען טוט א עגל, עס קומט ענק נישט אזא סארט זאך, תוס' זאגט ניין, עגל האט ער דאך מער, האט ער דאך דער רבונו של עולם מוחל געווען, נאר וואס, פון די מרגלים די מעשה, ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך געבן נאך א תירוץ, דלא נבדי עבדי ענני כבוד, אז כדי די ענני כבוד זאלן זיך נישט צעבלאזן, האט דער רבונו של עולם נישט געוואלט שיקן דעם רוח. איי, דער רבונו של עולם וואלט דאך געקענט מאכן זיכער אז די ענני כבוד בלייבן און די רוח איז אויך דא. תירוץ איז, דאס וואלט שוין געווען א נס, די מאכן א נס, כדי מען זאל זיך קענען מל'ן, וואס באמת די גאנצע מילה איז דאך נישט קיין חיוב זיך צו גיין מל'ן יעצט, ווייל מען איז דאך אויפן וועג, ס'איז א מצב פון סכנה, איז סתם צו מאכן א נס, דאס האט דער רבונו של עולם נישט געוואלט טון. אמר רב פפא, פאר דעם זאגט רב פפא, הלכך, וועגן דעם, יומא דעיבא, א טאג וואס איז פארוואלקנט, ויומא דשיתא, אדער א טאג וואס ס'בלאזט די דרום ווינט, וואס איז עפעס א שלעכטע ווינט, לא מהלינן ביה, אויף יענעם טאג זאל מען זיך נישט גיין מל'ן, ולא מסכרינן ביה, און אויף אזא טאג זאל מען נישט מקיז דם זיין, אויסנעמען בלוט, ווייטער דאס איז אלעס א זאך געפערליך, דארף איך האבן א גוטע ווינט, ווען איך האב אזא שלעכטן ווינט, איז דעמאלס איז עס א מצב פון סכנה, מען זאל עס נישט טון. די גמרא לייגט שוין צו, והאידנא דדשו ביה רבים, היינט וואס די עולם איגנארירט עס, דאס הייסט די עולם איז נישט מקפיד אויף דעם, קען מען זיך פארלאזן, ס'איז בסדר, מ'קען זיך מל'ן אפילו ס'איז נישט דא אזא סארט ווינט, און אפילו ס'איז דא דרום ווינט, ווייל שומר פתאים השם, א איד וויל טון א מצוה, איז דער רבונו של עולם היט, שומר פתאים השם, פאר דעם זאלסטו וויסן, למעשה מען איז נישט מקפיד אויף דעם, און מ'קען גיין זיך מל'ן, מ'קען מקיז דם זיין, און שומר פתאים השם.